Nos a caba bin for e campeonato internacional di True Score y hunto cu Josmar Weaver nos a selecta un team. Hunto cu e team nos a bay Miami, anto nos a logra saca cuatro medaya di oro y tres di plata. Prome cu tur cos, mi ta gradici cu tur e pueblo di Aruba, cu e comunidad di Aruba, cu a yuda nos tur hunto, cu nan collect, nan support, nan messages, nan tur esey. Mi ta aprecia di parti di mi mes y parti di full team di Taekwondo Team Aruba, cu danki na comunidad di Aruba, nos ta logra nos meta nan cu nos tin poni pa aña aki, pa siguiente aña cu nos ta pinta. Con ta bay e preparacion? E preparacion ta, nos ta train tur dia, at least tur dia pa full siman cu ta bin, nos ta train den dos localidad, nos ta train un na Brasil y un na Kudawecha cu na Noord. E training ta consisti 2 ora tur dia na y plus nos tin e diasabra tambe cu ora tur hende tambe central tambe. Ora ami a hasi mitar di preparacion y Josmar tambe ta tin e mitar di preparacion tambe ora so ta mi no ta presente p'esey. Awo na momento cu bo yega bou nan, con a bay e competencia di bo mes? E competencia tabata sublime, paso el a kibra expectativa cu nos a bay cu ne ora nos a sali for di Aruba. E muchanan a outperform den kico mi tabatin planea, asina cu mi performance ta top. Tin un par fout semper, fout semper tin pa drecha. Esey no ta haci un miho bringador, un miho coach, semper ta asina di fout cu nos tin. El a bay hopi, hopi bon mes. E tin basta hende tambe, plus e muchanan a haya un experiencia pa bringa cu diferente hende, diferente altura, y no cu hende cu ta acostumbra pa bringa na Aruba cu cada dia. Awo e parti premiacion, ken tur a bay cu trofeo, medaya y ki tipo di medaya? Ok, nos tin Chanel Perez cu a bin cu dos oro. Nos tin Eden Klaber cu a bin cu un oro, Quentin Klaber a bin cu un oro, un zilver y mi tin Jetro de Lisa bin cu dos zilver den campeonato di True Score International cu nos a participa na. Awo na final, ken bo tin pa gradici? Y sigur nos kier bo tin mas actividad pa bay pa aña aki ainda. Mas bisa na cuminsamento, mi ta gradici e comunidad di Aruba, hopi, hopi danki pa support. Esunnan cu ta yuda nos riba brug na Renaissance, Artbo, e team mes di Taekwondo Team Aruba, cu ta support nos semper y mi ta gradici esey tambe. Ki actividad mas bo tin pa bay pa aña aki pa cu aña caba? Nos tin un actividad cu e Ticket 5 cu nos ta bay cera fin di augustus. Esey ta bay ta cinco mucha y plus nos tin mas mucha tambe di Taekwondo Team Aruba tambe participa na e International All Stars di Orlando.